Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang. Ibu Wali Kota Tangerang Selatan mau masuk pakai di pagar-pagar, Bang. Rame amat, Bang. Rombongan Ibu Wali Kota, Bang. Saya mau tahan dulu, Bang. Itu kayak polisi, Bang, nahan. Saya pantunin dulu, Bang. Dibantuin mana, Bang? Bang, sayur lodeh si buah nangka, ikan tidak campur gurame. Terus? Kalau boleh saya bertanya, abang bawa apa rombongan rame-rame? Ya. Tahu gua dia. Eh, Bang, makan tahu jatuh di tanah, ambil bata dari Cibetem. Kasih tahu sama tuan rumah, rombongan Ibu Wali Kota baru datang. Wah. Ibu Wali Kota datang lagi, Ibu Bang. Wali Kota, Bang. Mau dia dapat ini. Mau, Bang. Padahal sibuk dia, Bang. Saking sibuknya, Bang, jadwalnya banyak banget, Bang. Tapi dia sempetin waktunya kemarin, Bang. Bang, mobil antik, mobil limosin dibersihin karat-karatnya. Terus, Biar wali kotanya cantik udah datang kemari kudu nurutin syarat-syaratnya, Bang. Ada syarat itu masuk sini. Tanya sana, Bang. Bang, kue cucur dalam sampai tahu urat di atas sampah. Ibu Wali Kota udah terlanjur nyampe, kasih tahu syarat apa. Bang, kalau tahu urat di atas sampah, megang bahan mana gagal. Terus, Kalau abang pengen tahu syaratnya, saya pengen lihat jalan tangannya, Bang. Jalan tangannya, Bang. Bang, ciri orang dinamis, ciri orang gagah, ciri orang lembut adanya di jalan tangan, Bang. Kita kasih, Bang, untuk saya. Untuk saya. Untuk saya, Bang. Kita kasih. Kasihan, kasihan. Oh, posisi payung mana ya? Payung. Posisi payung buat Ibu Wali. Posisi payung untuk Ibu Wali mana? Posisi payung. Ini yang nonton mundur dikit dong. Mundur, mundur, mundur dikit. Eh, Abnon, payung mana payung? Payung lagi siap. Payung, payung. Nah, untuk saya, Bang. Itu untuk saya, Bang. Untuk Ibu Wali Kota. Kalau melihat begitu kan kita ikut bangga nih, Bang. Nah, iya. Dari orang Tangerang Selatan. Bangga, Bang. Wali kotanya gesit. Udah gesit mau lagi diajak main panas-panasan. Oh iya. Masih ada, Bang, syaratnya satu lagi, Bang. Ada lagi aja. Bang, kalau abang cuci muka pakai air serbuk, pohon pinang agaknya busuk. Terus, Kalau abang bisa buka nih si malam itu, rombongan abang baru mulai masuk. Ada palang pintu. Kalau palang pintu saya nggak bisa buka. Delman parkir lagi, Bang, balik lagi. Kalau bisa buka, balik. Saya tanya dulu mereka ya. Iya, Bang. Ibu Wali Kota mau maju? Kota majunya semangat banget, maju. Eh, maju, Bang. Iya. Eh, Bang, anak kecil main di situ buah nanas saya kupasin. Terus? Urusan kecil dikatain palang pintu. Kalau perlu tugu Monas masih bisa saya rubuhin. Bukan lagi, Bang. Bang, berapa banyak si daun bambu sisi beli berkawan-kawan. Berapa banyak lu punya ilmu mati mendidik masih bisa lawan. Lawan lagi, Bang. Lu pikir mencicil mendelik. Segala kuat kalau suruh. Eh, Bang. Eh, Bang, jalan-jalan ke Karawang. Terus? Kapan-kapan mulai kerja, Bang. Emang bener. Kan saya mau kerja perapatan. Orang topi. Tolong makan ancak di atas balai taruh buat cacak bisa jadi panel, Bang. Dan lu mau bagaimana sih, Bang? Eh, Bang, kan jam 10 makan kurma. Eh, Bang, kenal ini jalan. Jepret. Kalau lu ada Peter Pan, gua siapa? Eh, suhur. Yang gede palang pintunya. Gua jatuhin. Lah. Yang gede. Nih, saya suruh yang gede. Nah, ini mah tua. Buset. Kamu bisa ngomong aja. Eh, Bang, kentang sepikul saya jualin. Terus makan dolar di atas tempayan. Ah. Jangan kan abang ngumpul dari depan, dari belakang pun saya kasih layani. Emang kita yang mau mengikuti tersanjung barang lewat bang waktu. Lu yang gue bikin mati, lu gue gerak, gue bikin mati. Alah, Oh. Awas lah. Baik-baik, jangan meleng. 3 menit lagi. Jangan malu-malu di mulai kota, Bang. Kalau gitu nggak berguna begitu, Bang. Bang, bukan saya kata, Bang. Apa? Panitia nyolek, Bang, pura-pura jatuh. Nyolek jalan. Alasan baik itu lah. Terus bagaimana nih, Bang? Bang, kalau mau bilang akhirnya busuk makan acar jangan digulain. Terus? Sekarang ruangan abang udah mulai masuk. Acara akan kita mulai. Udah mulai masuk ya? Udah masuk, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka, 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 buka. Ya. Buka, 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 buka.